De Victor Hugo. La pente de la rêverie. Amis, ne creusez pas vos chères rêveries, ne fouillez pas le sol de vos plaines fleuries. Et quand s'offre à vos yeux un océan qui dort, nagez à la surface ou jouez sur le bord. Car la pensée est sombre, une pente insensible va du monde réel à la sphère invisible. La spirale est profonde et quand on y descend, sans cesse se prolonge et va s'élargissant. Et pour avoir touché quelque énigme fatale de ce voyage obscur, souvent, on revient pâle. L'autre jour, il venait de pleuvoir, car l'été, cette année, est de bises et de pluie attristé. Et le beau mois de mai dont le rayon nous leurre, prend le masque d'avril qui sourit et qui pleure. J'avais levé le store aux gothiques couleurs, je regardais au loin les arbres et les fleurs. Le soleil se jouait sur la pelouse verte dans les gouttes de pluie, et ma fenêtre ouverte apportait du jardin à mon esprit heureux un bruit d'enfants joueurs et d'oiseaux amoureux. Paris, les grands ormeaux, maisons, dômes, chaumières, tout flottait à mes yeux dans la riche lumière de cet astre de mai dont le rayon charmant, au bout de tout brin d'herbe, allume un diamant. Je me laissais aller à ces trois harmonies, printemps, matin, enfance, à ma retraite unie. La Seine, ainsi que moi, laissait son flot vermeil suivre nonchalamment sa pente, et le soleil faisait évaporer à la fois sur les grèves l'eau du fleuve en brouillard et ma pensée en rêve. Alors, dans mon esprit, je vis autour de moi mes amis, non confus, mais tels que je les vois quand ils viennent le soir, troupe grave et fidèle, vous avec vos pinceaux dont la pointe étincelle, vous laissant échapper vos vers au vol ardent, et nous tous écoutant en cercle, en regardant. Ils étaient bien là, tous. Je voyais leurs visages. Tous, même les absents qui font de longs voyages. Puis tous ceux qui sont morts vinrent après ceux-ci, avec l'air qu'ils avaient quand ils vivaient aussi. Quand j'eus quelques instants des yeux de ma pensée contempler leur famille à mon foyer pressé, je vis trembler leurs traits confus, et par degrés pâlir en s'effaçant leurs fronts décolorés. Et tous, comme un ruisseau qui dans un lac s'écoule, se perdent autour de moi dans une immense foule. Foule sans nom, chaos, des voix, des yeux, des pas, ceux qu'on n'a jamais vus, ceux qu'on ne connaît pas. Tous les vivants, cité bourdonnante aux oreilles plus qu'un bois d'Amérique ou des ruches d'abeilles, caravanes campant sur le désert en feu, matelots dispersés sur l'océan de Dieu, et, comme un pont hardi sur l'onde qui chavire, jetant d'un monde à l'autre un sillon de navire, ainsi que l'araignée entre deux chênes verts jette un fil argenté qui flotte dans les airs. Les deux pôles, le monde entier, la mer, la terre, Alpes au front de neige, Etnas aux noirs cratères, tout à la fois, automne, été, printemps, hiver, les vallons descendant de la terre à la mer et s'y changeant en golfe, et des mers aux campagnes, les caps épanouis en chaînes de montagnes, et les grands continents brumeux, verts ou dorés, par les grands océans sans cesse dévorés, tout comme un paysage en une chambre noire se réfléchit avec ses rivières de moire, ses passants, ces brouillards flottants comme un duvet, tout dans mon esprit sombre allait, marchait, vivait. Alors, en attachant toujours plus attentive ma pensée et ma vue aux mille perspectives que le souffle du vent ou le pas des saisons m'ouvrait à tout moment dans tous les horizons, je vis soudain surgir parfois du sein des ondes, à côté des cités vivantes des deux mondes, d'autres villes au front étrange, inouï, sépulcres ruinés des temps évanouis, pleines d'entassements, de tours, de pyramides, baignant leurs pieds aux mers, leurs têtes aux cieux humides.
Quelques-unes sortaient de dessous des cités où les vivants encore bruissent agités. Et des siècles passés jusqu'à l'âge où nous sommes, je pus compter ainsi 3 étages de Rome. Et tandis qu'élevant leurs inquiètes voix, des cités des vivants résonnaient à la fois des murmures du peuple ou du pas des armées, ces villes du passé muettes et fermées, sans fumée à leurs toits, sans rumeur dans leurs seins, se taisaient et semblaient des ruches sans essaim. J'attendais. Un grand bruit se fit. Les races mortes de ces villes en deuil vinrent ouvrir les portes, et je les vis marcher ainsi que les vivants, et jeter seulement plus de poussière au vent. Alors, tours, aqueducs, pyramides, colonnes, je vis l'intérieur des vieilles Babylones, les Carthages, les Tyrs, les Thèbes, les Sillons, d'où sans cesse sortaient des générations. Ainsi j'embrassais tout, et la terre, et si belle, la face antique auprès de la face nouvelle, le passé, le présent, les vivants et les morts, le genre humain complet comme au jour du remords. Tout parlait à la fois, tout se faisait comprendre, le Pélage d'Orphée et l'Étrusque d'Évandre, les runes d'Irminsul, le sphinx égyptien, la voix du nouveau monde aussi bien que l'ancien. Or, ce que je voyais, je doute que je puisse vous le peindre, c'était comme un grand édifice formé d'entassements de siècles et de lieux, on n'en pouvait trouver les bords ni le milieu. À toutes les hauteurs, nations, peuples, races, 1000 ouvriers humains, laissant partout leurs traces, travaillaient nuit et jour, montant, croisant leurs pas, parlant chacun leur langue et ne s'entendant pas. Et moi je parcourais, cherchant qui me réponde de degrés en degrés cette Babel du monde. La nuit, avec la foule, en ce rêve hideux, venaient s'épaississant ensemble toutes deux, et dans ces régions que nul regard ne sonde, plus l'homme était nombreux et plus l'ombre était profonde. Tout devenait douteux et vague, seulement un souffle qui passait de moment en moment, comme pour me montrer l'immense fourmilière, ouvrait dans l'ombre au loin des vallons de lumière, ainsi qu'un coup de vent fait sur les flots troublés blanchir l'écume, ou creuse une onde dans les blés. Bientôt, autour de moi, les ténèbres s'accrurent, l'horizon se perdit, les formes disparurent. Et l'homme avec la chose et l'être avec l'esprit flottèrent à mon souffle et le frisson me prit. J'étais seul. Tout fuyait. L'étendue était sombre. Je voyais seulement au loin à travers l'ombre comme d'un océan les flots noirs et pressés, dans l'espace et le temps, des nombres entassés. Ô cette double mer du temps et de l'espace où le navire humain toujours passe et repasse, je voulus la sonder, je voulus en toucher le sable, y regarder, y fouiller, y chercher, pour vous en rapporter quelques richesses étranges et dire si son lit est de roche ou de fange. Mon esprit plongea donc sous ce flot inconnu. Au profond de l'abîme il nagea seul et nu, toujours de l'ineffable allant à l'invisible. Soudain il s'en revint avec un cri terrible, ébloui, haletant, stupide, épouvanté, car il avait au fond trouvé l'éternité.